Welcome back to my new vlog. Tini video kwtal twi jotono lamsogo, hwnkhe tini video kwtal wngkha belai no special, belai no interesting video. Tamle chwng vlog khaina somoyo chwng mobile no bahai khe ronai, bahai khe mobile ni camera no rotate khlai chwng bahai khe phunuknai, bono no twi ang nono sani phaio. Hwnkhe tabuk ang mobile no ha kaisa mobile. Hwnkhe tai nono phunuknai bahai khe mobile no rotate khai phunuknai. Hwnkhe tak naidi bo hi ano camera chak tongo bo. Hwnkhe ang tak nono phunuknai bahai khe phunuknai o jaga. Screen o nuknai nokta ang video cha o je chakmani screen no phunuk tongo nono tabuk screen o. Hwnkhe naidi wngkha mo video khlai ha, video khlai ha mane wngtai ma khlainai. Hwnkhe chwng wngtai khai pore hwnkhe wngtai khe ma ronai, ma ronai tei hakhe chini mo face to face mwkhang ni nang nangnai, mane just chini opposite, pura face ni opposite wngna nangnai, pura sida khe chwng vlog khaina somoyo. Hwnkhe chwng ekdom khorang kotor khe ma sanai, mane wngtai normal khe, "Hello guys, welcome back to my new," wngtai khe wngnai direct ma nangnai, "Welcome back to my new vlog," tini video kwtal twi jotono lamsogo, wngtai wngna nangnai ta. Hwnkhe ang tabuk nono video khai phunuknai tini naido. Camera no bahai khe rotate khlaiwi phunuknai hai ta. Hwnkhe tai kaisa mo chwng face, mane bwskangni mobile camera bai chwng record khai tongo tabuk. Hwnkhe record khaimani hwnkhe hakhe hwnwi tai khe chakha. Hwnkhe chamani pore hwnkhe chwng ukulokni phunuknani phuru hwnkhe chwng bahai khe phunuknai, phunuknai mane chwng o jaga kaisa option tongo, phunuknai nono tabuk naidi. Mane o jaga option tongo do. Hwnkhe chwng oro jaga click khaigranai. O click khaimani direct oro jaga tongo, nokni mobile bo tongnai omo hai. Hwnkhe oro sing rok phano back wng thanai, back, back. Hwnkhe ang tak phunuknai nono. Hwnkhe tak naidi. Ang face, front camera bai record khai tongo, hwnkhe record khaimani pore hwnkhe chwng ukulogo phunuknani hwnkhe chwng bahai khe phunuknai mane direct tebra ang phunukma jaga khainai hwnkhe direct sing hwnkhe tak phunukma kha dai. Hai khe phunukma bo ano record khai tongo. Hwnkhe chwng wngtai khai khe chwng mobile record khaite somoyo, khaini somoyo chwng wng yangnai ta problem phai yangnai. Hwnkhe direct mo rotate hwnkhe wngtai mobile chakani rwngya chwng mobile ni rong rwngya khe baksa tongo. Mane mobile rong se rwngya nai di. Mobile rong ni technique bahai bo omo tin charta anguli do, charta anguli hwnkhe charta anguli chwng oro mobile rwnai hiya ko. Oro mobile rwna khe oro khepdi, khedi. O kheboni pore chwng oro khekha, hwnkhe khe roha khe. Lam tai khe roha khe paijak. Hai khe rok di ta. Hwnkhe baksa tolo mobile rok ya tai khe rongo. Tai rok khe. Lam tai khe rok khe chwng ya. Tai khe nwng record khai phuru nini yak bo, yak si nini o camera o phai ta khe nini mwkhang bo nuk yangnai khe buino phunuk, buino bo phunukma yangnai hai ta hwnkhe chwng omtai khe roya karwi. Chwng direct omtai khe roni hai khe roni ta. Hai khe ro hwnkhe no chwng direct record khai thogo ta. Omtai no. Hwnkhe chwng omo camera no bahai khe ronai, hwnkhe camera no bahai khe rotate khai chwng video chaknai, botorok chwng mane pura clear ang sai rw ha, hwnkhe pura clear sai rw ha, boni pore hwnkhe tabok chwng thangnai borok video bahai khe viral khainai. Hwnkhe chwng je chwng daily routine chwng mane chwng viral wngya nai tamla je borok viral bo hwnkhe niji niji chamani thwngmani mane mui sungo twma sungo hwnkhe bo haino viral wng painai. Tamle bo kaisa borok bo kaisa jaga famous wng ta hwnkhe bo direct boni YouTube khulok phano bo direct bui nainai hwnkhe subscribe daiti khe kao. Hwnkhe chwng first ta hai normal borok chwng YouTube khulokna hwnkhe twma ma khainai mane chwng direct chini tongmani chamani thwngmani bono phunugwi chwng viral wng maya. Tamle chwng first time twma ma khainai chwng je jaga famous place mane temple hwnwi je kunu park amtai bagera ta amtai rogo chwng thangwi video ma khainai, hwnkhe video khaimani pore khe chwng ah jaga kaisa video khaino tamo kaisa tongo cinematic video hwnwi. Hwnkhe cinematic video kaisa naga nangnai, tamla chwng cinematic video naga kwlaisa chwng o kaisa temple omo simple chini omo bwswng temple tongo. Hwnkhe chwng bono video cinematic video hwnkhe chwng bono kaisa amtai camera on di hwnkhe side hai khe khaidi. Ar pore hwnkhe omo kaisa video namani pore teisa bono hai hai khe sodi. Hwnkhe boni pore o sakani siming tola hai khe rok khai video nadi. Hwnkhe teisa saka twi hai khe nadi. Hwnkhe bo tai khe cinematic video pai mala edit khlai bono naithok khe chwng video music rwui borok khe omo kaisa impress wng thang ta. Omo rokno omo audience o impress wngkha bono nugwi ta. Hwnkhe aswk hwnkhe chwng mo murti rok phano wngkha tha bisingo mane chwng murti rok khe boni bokhorok rogo phano, mane boni murti charwk mane gana gini. Hwnkhe hai rok khe nadi ta, hai rok khe, hwnkhe hai rok khe nadi. Hwnkhe bono chwng edit khlaiwi mo naithok khe khai rw mano, hwnkhe bo tai khe bui tei naithok ta. Hwnkhe chwng mane video viral wngmani khe haino viral wngya, dono kaisa chwng bosoi ni example bosoi, boni bukhuk kaisa kwchajaknai phano tongo hai ba. Hwnkhe chwng bono bo tai khe ma khai, dono first time o chwng first video je click khai swkang kaham video no mane kaham clip no phunuk rwgradi. Boni pore hwnkhe bo je khe ma nainai bo first, hai 10 minute, 1 minute, mane hai ta bo tai 1 minute, 2 minute. Ani o kisa video cholai rwdi first ni je video for important mane important video no rwdi bwskango. Hwnkhe bo jekhe phano clip khai mane nainai nainai bo. Mane video no bahai khe swnamnai, bahai khe viral khanai bo tola sai pai already. Hwnkhe ang tabuk thang video thang tongo. Chwng mane borok kwrak kwbangma. Chwng o jaga chwng video mane omo vlog khlaigani khe aro samaya mane first first time chwng mane kirigwi lachio hai de bui sa tama hwnai tama soknai. Hwnkhe chwng bono bo taino, bo taisa chwng recording khlainai khe. Hwnkhe nwng bono nwng recording ta khaidi, mane video simi kisa hai khe chak phaidi, chak phaini pore hwnkhe nwng nogo phaiwi o mo edit khlai phuru nini voice record dai rwmang aro jaga. Hwnkhe bo tai khe nwng chagwi mane nini YouTube o khai rwmang hai ta khe oro nwng video kaisa khe chakma tamba. Buijak mungsa siya. Hwnkhe nini o nwng edit khlai phuru nini voice aro add khlai rw hwnkhe haino juda sing pai video kaham wng pai hai da. Hwnkhe aswkni video sai, ani video no chajak khe like khaidi, share khaidi, comment khaidi, subscribe khaidi. Hwnkhe bell icon no singa ta pokdi. Hwnkhe tei ni video kwtal o twiwi malai phisinai jotono no tata bye bye.